لقي الله سبحانه وتعالى مؤمنا بذلك نال الشفاعة يوم القيامة. فاللهم ربنا صل وسلم وأنعم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الكرام البررة، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، لا يخفى على أحد أن بلادنا تمر بحالة حرجة من الناحية الأمنية والناحية المعيشية، وهذا كله إنما هو بقضاء الله وقدره. وهذه رسالة إلى كل مؤمن ومؤمنة في هذه الظروف، لأننا نعلم جميعا أن كثيرا من الناس قد أصيبوا في هذه الحالة، إما بأنهم فقدوا أرواحهم أو سلبوا أموالهم أو أنهم ضاقت بهم المعيشة ونحو ذلك من أنواع المصائب. وليعلم المسلم أو المسلمة أن الله سبحانه وتعالى قال في محكم تنزيله: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والثمرات ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المفلحون. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما يصيب المؤمن من نصب ولا وصب ولا هم ولا غم ولا حزن ولا أذى حتى الشوكة يشاقها إلا كفر الله له بها من خطاياه. وفي الحديث كذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله عز وجل وليس عليه خطيئة. ولهذا جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من مؤمن أو ما من مؤمن ولا مسلم تصيبه مصيبة فيقول ما أمره الله به: إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها، إلا آجره الله تعالى في مصيبته وأخلف له خيرا منها. هذه كلها دروس من كتاب الله سبحانه وتعالى ومن سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، لنعلم أن هذه المصائب التي تصيب الناس في هذه الحياة هي سنة إلهية، وأن الله سبحانه وتعالى جعل هذه المصائب أحيانا عقوبات لعباده، حيث إنهم يسيئون في حياتهم. فقال الله سبحانه وتعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. والمصيبة أحيانا تكون كفارة لعبد الله إذا كان صالحا، لأن هذه المصيبة قد يصيب الله تعالى بها من لم يقع في ظلم، لأن الله تعالى يقول: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. ومن هنا فنبتهل إلى الله ونتضرع إلى الله أن تكون هذه المصائب كفارات لذنوبنا وكفارات لخطايانا، وأن تكون هذه المصائب دروسا لنا لنرجع إلى الله سبحانه وتعالى بالتوبة النصوح والإصلاح فيما بقي من العمر، لأن الله سبحانه وتعالى يبتلي عباده في هذه الحياة ليمحصهم وليعلم المجاهدين منهم وليعلم الصابرين منهم وليعلم الصادقين منهم. فالله سبحانه وتعالى يقول: بسم الله الرحمن الرحيم. Alif lam mim. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. ويقول الله سبحانه وتعالى: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. فالله سبحانه وتعالى نسأله عز وجل أن يسلمنا وأن لا يجعل مصيبتنا في ديننا، وأن لا يجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، وأن لا يجعل النار مصيرنا يوم القيامة، وأن يجعل الجنة هي دارنا ومثوانا، إنه سبحانه وتعالى ولي ذلك والقادر عليه، وهو مولانا فنعم المولى ونعم النصير. D pẽgda Wẽnde, Wẽnnaam la soaba t'a sõmba ne pẽk fãa gilli. D pẽgda Wẽnnaam tɩ bad Wẽnnaam la minim naaba, minim sẽn pidi, minim sẽn pa tar sɩngr n pa tar b saabɔ, yaa Wẽnnaam. D leb n pẽgda Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam la bʋ-kaooda. Wẽnd sã n kao bʋʋdɔ, yaa bʋʋd sẽn zemse, yaa bʋʋd sẽn manegɛ. Wẽnd me pa kaood, Wẽnnaam me pa kord d yelle tɩ yaa zaalem ye. Wẽnd sẽn kord fãa tara hikma Wẽnnaam koldgã pʋgẽ. Yella tõnd pẽgda Wẽnnaam tɩ bada Wẽnnaam Wẽnd n bʋʋda a sẽn datɛ, Wẽnd me n leb n korde a sẽn datɛ. Wẽnnaam me sã n kord kordgo, koldgã yaa zĩigẽ, bũmb pa tõe n lebs Wẽnnaam koldgã ye. Wẽnnaam sã n leb n kao bʋʋdɔ, ned a to pa leb n tõe n pʋgɛ n na n vaɩs Wẽnnaam bʋʋdã, n na n koriis Wẽnnaam bʋʋdã, bad Wẽnd n yɩɩd bũmba fãa gilli. Wẽnd me sã n leb n tʋm tʋʋmdɛ, bũn-zẽng pa tõe n sʋk Wẽnda sẽn tʋma ye. La yaa ninsaala maa ãdem-biig n tʋmd tʋʋmdɛ tɩ Wẽnnaam tog n sʋka a sẽn tʋma la ãmba bũmb pa sʋkd Wẽnda sẽn tʋm ye. Bad Wẽnnaam pidame, zãng ka ne Wẽnde, woogr ka ne Wẽnde. Wẽnnaam pa tudgdi, Wẽnnaam pa yĩmdi, Wẽnnaam pa sũusdi, a pa gõe. Wẽnnaam yaa vɩɩm naaba, vɩɩm sẽn pid naaba. Yẽla Wẽnnaam pa maand yelle tɩ ned tõe n sʋk Wẽnnaam n kɩt bõe kɩt fo maan woto wã. Bad Wẽnd sẽn maan fãa, Wẽnd n mi Wẽnnaam sẽn maan fãa yaa sẽn zemse. Yaa woto n kɩtɛ tɩ Wẽnd n sõm ne pẽka, Wẽnd n sõm ne pẽka yell fãa gill pʋgẽ. Wẽnd me n leb n sõm ne pẽka alhaal buud fãa gill pʋgẽ. Yella n kɩt n me kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõngdɔ tɩ d yẽ wẽn pẽgdba, la Wẽnna sõngdɔ tɩ dɩ neb sẽn na n pʋʋsd Wẽnnaam barka, tɩ baa wa mikame tɩ Wẽnnaam kolda tẽngã zuka koldg kõbg toor-toor sẽn paamd ninsaala. La ãmba sẽn wa n tʋg yaa alhaal ning fãa, neemã ning fo sẽn bɩ a pʋgẽ wã pa tõe n sõd n sa ye. Tɩ d sõm n pẽg Wẽnde la d pʋʋs Wẽnnaam barka. Wẽnnaam pẽkame a ne Wẽnnaam barka pʋsẽ me sẽn tʋg n yɩɩda, ad yaa fo sẽn na n tabend f sũurẽ wã n kõ sɩd ne hakɩɩka tɩ soab ka bɛ tɩ yaa sɩda, soab me ka bɛ sẽn tʋmd n telgɛ rɩlame tɩ yaa Wẽnda yentãag, tɩ fo yemb Wẽnde n zãag n bas lagm n taar buudã fãa gilli. Ad yã wã la Wẽnnaam pẽka menga, yã wã me la Wẽnnaam barka pʋʋsg meng hakɩɩka. Yaa woto n kɩt me Wẽnnaam sã n sõng yɛmba t'a sẽn wat n na n yi dũniyã, a yɩa dũniyã ne tawhid t'a yemba Wẽnnaam, a yẽ soab telgame, a paamda arzẽna alkiyom daare. Wẽnna kɩt fãa yemb Wẽnnaam la d baas ne wẽn yembgo. D leb n tabla d sũyẽ wã n kõ sɩd ne hakɩɩka tɩ d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, a yaa Wẽnnaam yem-sõngo n yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma t'a tʋma ne dĩinã sẽn yaa lislaamda. Ned me sã n kõ nabiyaamã sɩda n tik nabiyaamã tikr sẽn manegɛ n tʋg n baas ne rellɛ, a paamda nabiyaamã sugsugu alkiyom daare. Wẽnna kẽesd fãa gilli nabiyaamã sugsugã pʋgẽ. La tõnd me kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna paas tɩlgr la yolsgo, la a paas bark la zẽkre n kõt nabiyaamã sẽn yaa zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, la nabiyaamã zak rẽmba, la nabiyaamã sahaabse, la ned woo ned fãa sẽn tik nabiyaamã n pʋga ne sɩda hal n na n kẽng dũni wã tɛka yẽ me la dĩinã rolb daare. Rɩlla wãnda fãa dig loogr poorẽ, y fãa la sẽn mi tɩ rũndã wã d zamaana a bee zu-loees pʋgẽ, a bee zu-loees pʋgẽ, a bee weoogr pʋgẽ sẽn tall tõkrɛ ne yõ-koglgã yelle, la sẽn leb n tall tõkr yaa ne ãdem-biisã vʋɩem, tɩ d fãa miime tɩ yaa mosɩɩb kãsenga sẽn sigi tõnd zamaanã pʋgẽ, tɩ neb wʋsgɔ paama weoogre, neb wʋsgɔ paama yõ-tẽgre, neb wʋsgɔ paama nin-soabga, neb wʋsgɔ paama sũ-sãamse sẽn kẽedɛ neb sẽn konge b neba tɩ b yõ yã yi. Yel bãmba pʋgẽ neb wʋsg me arzɛgse tũame n menem tɩ b fãa la b reese. Neb wʋsg me basa b zagsɛ n bas b tẽnsɛ, aywa, n tʋg n be zĩisã taaba mosɩɩb kãngã yĩnga. Neb wʋsg vɩɩm weoogba me, aywa, weoogl tɛk-tɛka mosɩɩb kãngã fãa gel yĩnga. Yɩla alhaal kãngã pʋgẽ mosã yaa tõnd me kõ taab bõe, d kõ taaba message bad tõnd sẽn yaa lislaambã, tõnd sã n ges tõnd dĩinã pʋgẽ, n ges alqur'ana sẽn yaa Wẽnnaam goama, la d geb n ges nabiyaamã sũnna sallallahu alayhi wa sallam, d paamda message. Sã n yet message mosã yaa bõe? Koeese Wẽnnaam sẽn taas tõndo, leb n yaa koeese d nabiyaamã sẽn taas tõndo sallallahu alayhi wa sallam. Alhaal kãensã taab pʋgẽ, yel bãmba taab pʋgẽ, la d mi tɩ message bãmba a sẽn tʋg n nafdɛ ad yaa ned sẽn mi Wẽnnaam, yaa ned sẽn mi Wẽnde, yaa ned sẽn kõ sɩd ne Wẽnnaam, yẽ soab la nafda. Yella yaa tɩla tɩ tõnd me nek taaba, la d vẽneg taaba, la d tẽeg taaba, tɩ d mikame tɩ alqur'ana pʋgẽ Wẽnnaam goma ne tõndo, Wẽnnaam wilga tõnd pipi tɩ mosɩɩ pa wat tẽngãngã zugu tɩ pa ãdem-biisã tʋʋme, mosɩɩba pa wat tẽngãngã zugu tɩ pa ãdem-biisã tʋʋme. Rɩla yaa tõnd mengã pĩnd n bãng rɩlla tɩ yaa tõnd nus tʋʋma, yaa tõnd mensã yel-beedo la Wẽnnaam sẽn dɩk n yaood tõnda. Gom-kãngã yaa vẽeneg woto Wẽnnaam sẽn wilgã pʋgẽ, la Wẽnnaam koeesã pʋgẽ me yaa Wẽnnaam leb n wilgame yaa mosɩɩb tõe n paama ninsaala tɩ yaool n pa yẽn tʋm ye, mosɩɩb tõe n paama ninsaala pa yẽn tʋm ye. La yaa foto n tʋm neb a taab n tʋm tɩ Wẽnnaam na n yaooda mosã tɩ b wa tʋg n ta ned ning me sẽn pa tʋma tʋʋmda. Wãnda fãa Wẽnnaam wilga woto, yaa woto n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam data tɩ vɩɩmã pʋgẽ menga bɩ tõnd mengã yik n yaas ne taaba, d yik n yaas ne taaba. Bad Wẽnnaam kõ ne pãnga, Wẽnnaam kõ ne pãnga, Wẽnnaam kõ ne bãngrɛ, Wẽnnaam kõ neb ziiri, Wẽnnaam kõ neb arzɛka, a kõ neb naam. Wẽnd sẽn maan woto wã fãa pa zaalem ye, yaa sẽn na kɩ tõnd dɩk yel-bãmbã a zem t'a yaa naam, a yaa arzɛka, a yaa bãngrɛ, a yaa pãnga, ya ziiri, ad Wẽnd sẽn kõta pa zaalem ye. Yaa sẽn na kɩ tõnd dɩk yel-bãmbã mosã n tõog n manegɛ, n tõog n manegɛ, la d gɩdg taaba, la d maan wãna, la d maan taab pʋ-peelem, la d yɩ sababo tɩ sãamdbã la paam pãng ye, la d yɩ sababo tɩ wẽgdbã la wẽg ye, la d yɩ sababo, aywa, tɩ tʋm-beeda rẽmba la kẽng neb tʋm-beeda ye, tɩ bad yel-bãmbã fãa sã n wa wʋsgɛ pa tõe tɩ mosɩɩb pa wa ye. Yaa woto n kɩt mosã, yaa yel-kãngã pʋgẽ mosã la Wẽnnaam wat n wa ne mosɩɩb mosã tɩ tʋg n paam ned ninga sẽn pa maana yella mosã. Yãmb pa get yella, tõnd sã n ges zamaana rũndã yaa neb wʋsgɔ wa sẽn yeelã, neb wʋsg n kong b neba, pagb n kong b sɩdba, neb n kong b kõm, n kong b ba namba, n kong b ma namba, neb n kong b kẽem namb la b yapa, neb n kong b zoa namba yel-kãngã pʋgẽ, la b rẽmba maana bõe? Pagb n be nin-bãaneg pʋgẽ wɛ, kõm n be kɩɩbd pʋgẽ wɛ, la b maana bõe? Yãmb pa get yel-kãngã mosã bɩ? La yel sẽn wa paam bãmba rẽmba pa bãmba rẽmb n maan ye, la mik tɩ yaa neb n me maan wɛ, yaa neb n wẽg, yaa neb n kɩɩs Wẽnd, yaa neb n tʋm tʋʋm-beed, yaa tɩ mosɩɩbã wa sigi n pa maaneba zugu, tɩ wãnda fãa yaa Wẽnnaam koldgo. Yaa woto n kɩt mosã tɩ rata mosã tɩ fo me sã n yaa lislaamã n mi Wẽnde la f tũud Wẽnnaam yel-kãngã pʋgẽ, yaa d bãng pipi tɩ yaa Wẽnnaam zarb n gɛsga, yaa Wẽnnaam zarb n gɛsga ne sẽn mik tɩ alqur'ana pʋgẽ Wẽnnaam kõ tõnd kɩbarɛ tɩ hakɩɩka Wẽnnaam na n zarba tõndo, a na n zarba tõndo ne rabeem la yaɩsgo, a na n zarba tõndo ne talemdɔ la kom, a na n zarba tõndo ne wẽn sẽn na n deesdẽ wã, a na n zarba tõndo ne arzɛka me sẽn na n fãada la arzɛka sẽn na n satẽ, a na n zarba tõndo ne tẽngãngã sẽn na n kotẽ tɩ sãagã pa niid ye. Wãnda fãa Wẽnnaam zarb n gɛsga. La Wẽnd sẽn dat yã wã fãa gill pʋgẽ yaa yɩ sugl dẽmba, yaa yɩ sugl dẽmba n bãnge tɩ yaa Wẽnnaam koldgo, la d lebsd menga n kẽng Wẽnnaam nengẽ, la d yɩ tuubdba n bas wẽngã maanego, tɩ Wẽnd sã n sakɛ tɩ d sak n maan sugri yel-bãmbã pʋgẽ mosã, la d sak n tuubi n kos Wẽnnaam yaafa, n lebsd menga n kẽng Wẽnnaam nengẽ, Wẽnnaam yolsdame, tɩ Wẽnnaam yolsga yalmame n pa tõe n wãaga abada hal la dũni wa tʋg n yiki. La ãmba Wẽnnaam yolsg sẽn tʋg n pidi yaa arzẽna la Wẽnnaam yolsg hakɩɩka. Wã n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam sã wa tʋg n kold wa mosɩɩb nam woto. Ned ning sẽn wa n sak n maana sugri n lebsa meng n kõ Wẽnnaam n bãng tɩ mosiibã yii Wẽnnaam nengẽ, tɩ mosiibã pa yɩ sabab mosã t'a dĩinã sãam, mosiibã pa yɩ sabab mosã t'a bas wẽnde. A lebsa meng n kõ Wẽnnaam n maan sugri ne yel ning sẽn wa wã, la a rɩk na kẽnd sõngo. Wẽnnaam yeelame tɩ bãmba rẽmba b yell na manega. Bad Wẽnnaam na n pʋʋsba barka, Wẽnnaam na yaoolsba, Wẽnnaam na n ledsba me ledsg sẽn yaa sõma n tog n yɩɩda. Bad bõe yĩnga dũni wã yaa zarb n gɛsg zaka, ninsaal pa tõe t'a raabã pid dũni ka ye. La Wẽnnaam sã n maan mosɩɩb tɩ paam fo sã n maan sugri, Wẽnnaam tõe n tʋg n yaoog fo arzẽna alkiyom daare, la a tʋg n yaa fo zu-nuub namba alkiyom daare. Ya woto n kɩtɛ tɩ nabiyaamã yeela tõndo sallallahu alayhi wa sallam tɩ yell pa paamd mumina t'a yaa rawa maa t'a yaa paga, ned ning lislaang sẽn manegɛ t'a yemba wẽnde n nong wẽnde n tũud wẽnde, yell pa paamda dũni ka tɩ ya wa yaamsɛ, maa tɩ ya wa bãasɛ, maa tɩ yaa talemdɔ, maa tɩ yaa mosɩɩb kõbg toor-toore sẽn yaa sũ-sãang yɛla, n yaa yɩɩrɛ, aywa, n yaa sũ-woogre, n yaa namsg toor-toore, baa tɩ yaa gõoga n kõs mumina maa mumin pɔka a kẽn pʋgẽ, a sẽn na n zĩ pʋgẽ, wãnda fãa Wẽnnaam na n dɩk n yaafa zu-nuub namba, Wẽnnaam na n dɩk n yaafa zu-nuub namba. Nabiyaamã leb n yeela hadisa tɩ pʋgẽ sallallahu alaihi wasallam tɩ mumina a yaa rao maa t'a yaa paga, mosɩɩb pa na n bak n be ne ye. Nabiyaamã n yeele woto, mosɩɩb pa na n bak n be ne mumin maa mumin pɔk ye. Pa ne mosã bɩ zem tɩ yaa mengẽ wã wala talemda wɛ talemdã bãasã namba zẽng sẽn pa rɩ, hal n kẽngẽ nebã sẽn mi n tʋg n yãk nedbã na namsda soaba n dõda soaba sẽn pa maane t'a yʋʋra sãam tɩ b tara yʋʋra n yeebde. Wãnda fãa tõe n paama mumin wɛ. Leb n yaa woto me yaa maa tɩ yaa wala a kɔmb wɛɛngẽ, a pagb wɛɛngẽ, a arzɛk wɛɛngẽ, mosɩɩb pa na n bak n be ne mumin ye hal t'a tʋg n seg Wẽnnaam. Tɩ bõe yĩnga bade ninsaal ka bɩ n pid wɛ, baa fo yaa mumin yaa, fo yaa Wẽnnaam yɛmba, fo yaa tudgda, fo me beega wakat ninga, fo me yõsga wakat ninga tɩ Wẽnnaam sik mosiibã fo zugu na n paam n yẽes fo zu-nuub namba tɩ fo seg Wẽnnaam tɩ fo yaa yelengã n paam Wẽnnaam yolsga alkiom daare. Wãnda fãa yaa yɛl wẽnd sẽn kordde tɩ tõe n paam mumin dũni poor zuka. Rɩla sã n yaa woto n kɩt hadis wa nabiyaamã sẽn yeele sallallahu alayhi wa sallam tɩ mumin ka bɛ mosiib sẽn na n paama t'a tẽeg wẽnd sẽn yeelã tɩ mosiibã sẽn paama wã t'a yeel mosiibã wankatɛ tɩ inna lillah wa inna ilayhi rajiun, tõnd yii Wẽnnaam nengẽ, wẽnd n so tõndo, wẽnd n maanda sẽn datɛ, d na n leba Wẽnnaam nengẽ. La a leb n yetɩ wãna allahumma ajurni fi musibati, n yetɩ Wẽnnaam yao yẽ a mosiibã pʋgẽ, mosiib ning sẽn paam maama Wẽnna yaooma yaood sẽn be neere, wa akhlif li khayran minha, la f ledse sẽn na n yɩ neer ne maam yɛmbã n mosiibã pʋgẽ. Fo sã n yeel daooga woto mosiibã wankatɛ illa ajarahu llah, rɩlame tɩ Wẽnnaam yao fo yel-sõmde, wa akhlafa lahu khayran minha, Wẽnnaam na leb n ledse sõma sẽn yɩɩd mosiib ninga sẽn paama fo wã. Rɩla yã wã fãa yaa tẽegre, yã wã fãa yaa tẽegre, yã wã fãa yaa gom-biisi sẽn yi tõnd nabiyaamã nengẽ sallallahu alaihi wasallam n dat n kõ tõnd lislaamba d rap la d pagba tɩ d bãng mosã tɩ d sẽn vɩɩ dũni poor zuka wã ad yaa Wẽnd n so tõndo, Wẽnd me n maanda sẽn datɛ tõnd vɩɩmã pʋgẽ. Tõnd pa so vɩɩmã, vɩɩmã sɩngrɛ d pa sao, vɩɩmã baasgɔ d pa sao, vɩɩmã sẽn kẽnd to-to a fãa gillã yaa Wẽnnaam n zãag tõndo, Wẽnnaam me n bʋʋda sẽn dat tõndo, Wẽnnaam n bʋʋda sẽn datɛ tõnd zugu. La ãmba Wẽnnaam sẽn dat ne tõnda mosã yaa d yɩ neb sẽn na n naag taaba n dɩk Wẽnnaam sora, n naag taaba n gad Wẽnnaam dĩinã, n naag taaba n sagl taab ne manegrɛ, n gɩdg taaba n yi sẽn yaa wẽngã pʋgẽ tɩ d paam laafɩ dũni ka, tɩ bada ninsaal tʋgame n paam weere dũniyã, n paam sẽk dũniyã, paam yaas ne Wẽnnaam dĩinã tɩ dũni pa paam zĩig ye. Ad yaa laasrã la baasg zĩiga, yaa laasrã me la neemã sẽn pida be, yolsg sẽn pida yaa laasra, laafɩ wã me hakɩɩka yaa laasra, la ka pa dũni ka ye. Ãmba dũni ka yaa reeg n lembga, dũni ka aywa yaa rã n vɩɩm Wẽnnaam sẽn yiis tõndo n na n zarbd n gese ned ning sẽn wa Wẽnnaam sẽn wa n zarba soaba t'a maan sugri la a tõogɛ n bãng wẽnde n kõ sɩd ne Wẽnnaam n tɩ Wẽnnaam tɩ manegɛ t'a laasra tʋg n manegɛ. Ned ning me yaa seitan sẽn wa n tõoga soaba tɩ Wẽnnaam zarb n gɛsgã a pa zarb n gɛsgã pʋgẽ n kell n dɩk mosiib namba sẽn sigã wã n paas Wẽnnaam kɩɩsgo n zãag meng ne Wẽnnaam a yẽme soab dũni sãam yã, a laasr sãam yã. Wẽnna zãagdo ne dũni wã sẽn na n sãama. Wẽnda zãagdme tɩ laasd sẽn na n sãama d kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna baasd fãa baas neere, Wẽnnaam baasd baas neere tɩ tabend Wẽnnaam dĩinã la d gad Wẽnnaam dĩinã ne sɩd la pʋ-peelem hal n tũ Wẽnnaam n tʋg n baas ne Wẽnnaam dĩinã. Wẽnna baasd fãa baas neere tɩ d na n tẽeg mosã n kos Wẽnnaam n kõt ma-biis sẽn dãng taoore tɩ b yaa mumin namba, tɩ b yaa lislaamba, tɩ b yaa wẽn-yɛmbdba, tɩ b rãnga taoor n be Wẽnnaam nengẽ n wa yaa alhal ning fãa kota Wẽnd n kõtba. Wẽnna yaafba, Wẽnna yolsba, Wẽnna maneg b rãng taoorɛ, Wẽnna bĩng b zĩ-sõngẽ, Wẽnna baas tõnd me baas neere tɩ tʋg n naag taaba Wẽnnaam yolsgã pʋgẽ arzẽnna tẽngã alkiyom daare. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وبارك الله لي ولكم في هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ونفعني وإياكم بسنته الغراء. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ذنوبنا وأن يكفر عنا سيئاتنا وأن يعفو عن زلاتنا وهفواتنا. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فاستغفروا ربكم وتوبوا إليه إن الله سبحانه وتعالى هو التواب الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الأحبة في الله، إذا كانت هذه الحياة ابتلاء من الله، فإن أهم ما على المسلم أو المسلمة أن يحافظ على دينه وأن يتمسك بصراط الله المستقيم، وألا يجعل نفسه طبعا للغوغاء ولا للضالين ولا للمغضوب عليهم. فإن أسوأ ما ينال المسلم أن تكون هذه المصائب صارفة له عن دين الله ومضرة له في عقيدته أو في خلقه أو في منهجه أو في تصرفاته، كما نرى ما وقع فيه كثير من الناس في هذه الأيام، طبعا لغوغاء الناس، طبعا لكل نائق أو لكل من يعني أخذ سبيلا إلى الفساد وإلى الفوضى. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينجينا وأن يثبتنا على الحق، وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه، وألا يجعل الحق ملتبسا علينا فنضل. إن الله سبحانه وتعالى هو ولي ذلك وهو على كل شيء قدير. إلا كذا ويننا بعد ويننا لبنان سناندا يمن لبن يبنان سصولا يمن لبنان سغوندا ينسوم نبيك فاجلي. إذ كنت ويننا بوس ولا تدري كنت النبي ما هي زوج محمد صلى الله عليه وسلم. بعد ويننا توما لما تيا يولسو نكبونان سجلي. بعد أوان الدين هي يولسو دين أوان فينم سنفين الدنيا جنبا ونجيب هم من غير لا هي وين فاجلي. أتيسا نبا نشين من غير بوين لا نير بوين لا لافي بوين لا جدر نبا يي هي سان بودا فان لا هي وين بودا فان أجدر نبا يي سا بوين. Ned ning sẽn wa n saka rɩ-mosã t'a yell maneg dũniyã n tɩ maneg laasra. Ned ning me sẽn wa n tõdga rɩ t'a tʋg n seg Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yao neeme sẽn seg Wẽnnaam ne bũmb ninga. La tõnd me kota Wẽnd n kõt nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam ne zak rẽmba la sahabsã fãa la ned fãa sẽn pʋg nabiyaamã pʋgb sẽn manegɛ na n tall n kẽng dĩinã rolb daare. Rɩla d tẽegda taaba la d ket n sagn taaba la d ket n maan taab pʋ-peelem tɩ bade sã n wa tʋg n mikame tɩ yaa wa Wẽnd sẽn yeelã tɩ dũni zakã yaa zarb n gɛsg zaka dũni zakã mosi pa tõe n kong dũni ye woto n kɩt mosã fo me sã n mi Wẽnnaam bɩ fo yãk yã wã fo zugẽ mosi pa tõe n kong dũni ye a maana dũni pa tõe n yaa dũni tɩ mosiib ka be bada dũni ka yaa pa ka la tɛka wɛ ka yaa rẽenem zaka yella Wẽnnaam sẽn yiis tõnd me ka wã a yiisa tõnd mosiib pʋgẽ bala a yiisa tõnd mosiib pʋgẽ a yiisa tõnd fitna pʋgẽ a yiisa tõnd zarb n gɛsga pʋgẽ ya ned fãa pĩnd n bãng wãnda bal kɔa la pa yella yella wɛ a yella yella. Musib nan n wat n pʋgẽ taaba, balag nan n wat n pʋgẽ taaba, poorẽ wa vɩɩmã pʋga yõ yẽgsde, arzɛgs n deesde. Aywa, vɩɩmã weoogã yãmba yẽ fãa yaa sẽn yeel yãmb musib nam kõbg toor-toore pa na n bak me n wat n ye yaa são-são taab bal kɔa. Yaa wakat ning wã yãk n são tɩ wakat ning wã yãk n wɩngẽ. Dũni wã yaa woto bal kɔa. La Wẽnd sẽn dat ne tõnda yaa ad yaa tõnd gad bũmba ye tɩ be wã musib namba la wa tʋg n teem yel-kãngã ye. Ad Wẽnd sẽn dat ne tõnda yaa tõnd ga tõnd dĩinã bal kɔa. La d kẽng pãng bale n mobg dĩinã sõma wa n yaa noogɔ tɩ d mobg Wẽnnaam dĩinã, yaa toogo tɩ d mobg Wẽnnaam dĩinã, d sũy noomame tɩ d mobg Wẽnnaam dĩinã, d sũy sãm tɩ d mobg Wẽnnaam dĩinã. Ba tõnd sã n bas Wẽnd yaa yɛla d na n kẽngẽ, d sã n bas Wẽnd yaa al n fãagd tõndo, tõnd sã n bas Wẽnd yaa d na n yãa kõom zĩig ye. Bade ya Wẽnd so tõnd la pa ne mosã bɩ la sẽn yaa wẽngã mosã pa sẽn pa b lislaamba ye. Ba ned sã n pa lislaama yaa d kos Wẽnnaam tɩ Wẽnna kãndga soaba. La ãmba fo n ning sẽn yaa lislaama fo rɩka tɩlgrã sore wa, fo n dɩk tɩlgrã sorã mosã, fo sã wa tʋg n bas fo meng mosã n pʋgd neb sẽn pa mi sɩda, n pʋgd neb sẽn yaa sãamdba, n pʋgd neb sẽn yaa dũni la b baood kae pa laasd la b baoode, ad yaa fo maan fo meng, yẽ fo maan fo meng mosã. Yella lislaam sõma me n bãnga yalsg zĩiga, lislaam sõma me n bãngẽ a sẽn na n kelga soaba, a sẽn na n pʋga soaba, a sẽn na n naaga b rẽmba. Bala lislaam Wẽnnaam welga lislaam toore. Nebã nongame yaari, nebã pa nongame yaari, Wẽnnaam welga lislaam toore t'a lislaangã sã n manegame. La tõnd rũndã zamaana tõnd yeel tɩ d yaa lislaamba la ayi yɛla pa tar buk la yɛla ye. Bade ned ning sẽn wa n zẽka koɛɛg fãa tõnd n be ne a soaba, ned ning sẽn wa n dɩka sor fãa tõnd n pʋgda soaba. Yĩnga lislaam yaa woto. Lislaam pa kẽnd yaar wɛ, lislaam pa kelgd yaar wɛ, lislaam pa tʋmd yaare, a pa pʋgd yaare t'a sã n yaa lislaam hakɩɩka. La ãmba tõnd sã n dɩka lislaamda yʋʋrã n kõd menga yãl n pa mi tõnd n bee ye, n pa mi tõnd sẽn na n pʋga soab ye, n pa mi tõnd sẽn na n naag neb nins ye. Yã la yel-wẽnda, yã la sẽn yaa yel-wẽnda tɩ Wẽnna kãndgdo, Wẽnna kãndgdo, Wẽnna kɩ tɩ d fasmd dĩinã, Wẽnna kɩ tɩ d bãng d yalsg zĩiga, Wẽnna kɩ tɩ d bãngẽ tɩ Wẽnnaam yiisa tõnd dũni ka tɩ d yɩ nebã fãa taoor dẽmba, la d yɩ nebã fãa vẽnegdba, la tõnd yɩ exemple sõngo nebã fãa gil yĩnga. Woto la Wẽnnaam dat ne tõndo, la Wẽnna kãndgdo tɩ d yɩ rella. La tõnd la wa tʋg n basd mensɛ n pʋgd yaar kɔa, n wa basd mensɛ n kẽed zĩigã fãa, n wa basd mensɛ n kelgd ned fãa, n wa basd mensɛ n tʋmd bũmb fãa. Yã wã pa zems la yɛla ye. A sã n wa tʋg n yaa woto mosã fo ne sẽn pa lislaamã soab bõe welgr n be ne yãmb ne taab sʋka wakat kãngã mosã. Fo sẽn yaa soab dũni ka wã yẽ la Wẽnnaam na n tʋg n yao fo alkiyom. Fo sẽn yaa soab dũni ka pa fo yʋʋra la Wẽnnaam gɛtdɛ, pa fo yetɩ fo yaa lislaamã la Wẽnnaam gɛtdɛ, ad fo sẽn yaa soaba Wẽnnaam gɛta rẽ n yao fo. Ka fo yʋʋra yaa lislaamã, m yʋʋr yaa woto, pa rɩ la Wẽnnaam na n dɩk n yao ned wɛ. Yaa ned sẽn tʋm, yaa fo menga tʋʋma, yaa fo zʋgdɔ, yaa fo alhaal la Wẽnnaam na n dɩk n yao fo. Yella sã n yaa woto Wẽnnaam manegd zʋgdã n kõdɔ, Wẽnnaam manegd tʋʋmã n kõdɔ, Wẽnnaam manegd na-kẽndrã n kõdɔ, Wẽnna kɩ tɩ d yɩ lislaam hakɩɩka, Wẽnna kõd fãa gill yiib zĩiga, Wẽnna tẽegd fãa gilla tɩrga. D kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna kɩ tɩ sõng taaba tɩ zamaana gãn laafɩ, la d sõng taaba tɩ zamaana wẽngã fãa gilli Wẽnd sakr poor Wẽnnaam tusa n zãag ne dɔ. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n paas zamaana barka, Wẽnna paas zamaana barka, Wẽnna gãneg zamaana laafɩ, Wẽnna tus wẽng n zãag ne zamaana. Ned wo ned fãa gill sẽn be zamaana pʋgẽ n dat n manegrɛ, Wẽnna sõnga soaba ne manegrɛ. Ned wo ned fãa gill sẽn be zamaana pʋgẽ me n dat wẽnga la a rat sãanga bɩ Wẽnna rɩka soab wẽngã n lebsa, Wẽnna rɩka, Wẽnna kok nebã n maan nebã gũudum n yii a soabã sãangã pʋgẽ. D leb n kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna paas dĩinã pãnga, Wẽnna zẽk lislaamdã, Wẽnna paas lislaamdã pãnga, Wẽnna kɩt lislaamdã wili, la Wẽnna lub kɩfendã, Wẽnna lub lagm n taarã, Wẽnna lub zɩɩlmã, Wẽnna lub wẽn-kɩɩsgã kõbg fãa gilli, Wẽnna kõd fãa gilli aywa yalsg zĩiga, Wẽnna sik basem yam d zugu, Wẽnna sik laafɩ d zugu, Wẽnna maand d vɩɩmã barka, Wẽnna baad fẽngl baas neere tɩ d na n salla nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam ne Wẽnnaam sẽn yel alqur'ãnã pʋgẽ: inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين، واجعلنا لدينك من الناصرين، ولسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من المتمسكين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم أحوالنا، واحفظنا من كل سوء، وقنا من الفتن كلها ما ظهر منها وما بطن، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر.